Taparade marohata, tabukama masuk, marende hitasian nomor 5. Mar hiti-hiti gorni depata ama, dohot gorni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni tondi parbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amin. Beta mahita manuka marsomba, marsinggang mahita tuadopon ni Jehovah, sito pahita. Ai ibana do debatata, jala hita bangso pinar mahana, jala biru-biru ni iring-iring ni tanganna. Haleluya. Haleluya. Martangi yang mahita, alea manamina di Banua Ginjang, disuruh hodo anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegai aka ulaon ni sibolisi, sai padungo mahami, marhite-hite tondim nabadiai, asa unang tarpedem hami di bagasan dosa, alai asa monang hami sadro di ujung, jala asa mardame hami saleleng di tanaon, pai masat hami tuhangoluan nasora sudah, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende mahita.
Martangihon hamuma pati ni debata di minggu Septuagesima sadarion ima pati palimahon saat pati pasapuluhon pati palimahon ikon pasangapon mudo natorasmu asa martuaho jala leleng mangolo di tano na nilehon ni Jahoba debata diho pati paunomhon unang ho mamunu pati papituhon unang ho mangalakup pati pawaluhon unang ho manako pati pasyahon unang ho olo manghatindakon hatanaso tutu maralohon dongan jolma pati pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lombuna manang hodana manang dia pe ugasna ni donganmu atong rak mangido gogo mahita tu debata lau mangulahon pati nai ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahombar tu pati mi amin marendai mahita Tatopoti madosata martangiang mahita alea manami jala debatanami na di banua ginjang para sirohana sumurung midahami uparhatu tu jala hutopoti hami dodosa dot pangaloson nami nagodangi tatap hami marhiti-hiti asini roham jala sesama dosa nami saluhutna alani pangkokop ni anak haholongi ni roham Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami amin tabege mabaga-baga ni debata taringok tua sesian ni dosa romahamu tuau asa mangolu tondimuna nina Tuhan Jahoba tung surarara dosa muda songon abid bunga dap-dap botar doh bahenoku songon ita nang perara songon abid hasumba gabe songon hapas do muse asa ngapon ma di debata na di ginjang amin marende hita Yesus
ni debata epistel di Minggu Septuagesima Sadarion tersurat di Yesaya 58 ayat sada sia tajahama marganti sori. Mangasa gogo maho jou unang paonta pagiar ma soram songon sarune jala pabotohon tu bangsoku pangalosion nasida do tupino parni Jakob dosa nasidai. Saya dilului nasida ahunia hari-hari jala dihaholoman parbainotoan di akadalaku hira bangso na mangulahon hati goran jala nasodung tumadihon uhum ni debatana lam dipangidona sida musesian ahu akah uhum hati goran jala dihalomohon hajonok ni debata. Ninado boasa tung marpuasa hami apedang diidaho upasi pahami daging nami apedang dipardulihon roham idama diari parpuason muna apala disima disubut hamu rohamu jala disosak-sosak hamu do pangulamuna. Idama marpuasa pehamu asa mambahen bada dohot parsalisian huhut masa tapati mangasalhon hostong ni dohom unang dati amu marpuasa songon nau aidang sahat suara muna tu banua ginjang tung parpuasaon nat tarhalo mohon haumai sadari diosit jolmai rohana dipatuki uluna songon arung marpeahan di hori do disi rabun tung parpuasaon mai goaron jala arilomo ni rohani Jahoba dada ondo parpuasaon nahu halomohon har-hari akka ihot-ihot ni jahatan palua akat tali anggua jala palua halik narupa jala ropi nasa auga dan ondo molo diponggoli hamu rotim tu halak namale jala ditogihon hamu tu jabum halak nadagol dot panakar-nakar molo diidahod halak na marsai mara gabe diabiti ho ibana jaladang martabuni ho maradopon sibukmu. Jadi topuma bisar hati uromu songon buha siang ari jala hatop martumbur lahi saroanmu jala mardalan di jolom hati goranmu hamuliau ni Jahoba manipuli sian pudim dungi jojo maho jadi alusan ni Jahoba maho molo anggu ho gabe dohon nona ma idama disondoau ido sahatna martua doakan tumangihon hatani debata jalanau peopsa amin. Kor ina Kamis.
Marende Mahita. Taha tindakon maha porsiatai, songon na hina tindakon di donganta sah porsion di sandok portibion, rak mahita mandok, hau porsea di debata Jahoba, ido ama pargogona suatu dosan, natumo palangi dohotano. Hau porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, ima tinibuhan nisi Maria, na gabe-gabean sianton di parbadia, andorang suhabubuan, ido tuhata, na tumaun na bernid di panghumon ni silatus, na mate tarpaja do ibana di hau pinar silang, na tua tu banua toru, dungit, na mula mangulu di ari patuluhon, na manai tu surgo, lau hundur tu siamuna ni debata Jahoba, amanai, perguna suatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogot tu tanon, manghum halak na mangolo dohot na mate, au porsea di tondi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, do dia sesiani dosa, do dihatai namando, mulak mangolu sogot daging ni halak nong mate, do dihangoluan na sora sudah. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tik-tikta di Minggu Sadarion, di Minggu Septuagesimat tanggal 5 Februari 2020 tolu,
HKBP Immanuel Resort Immanuel dohot topik Minggu Gabe Siulahon Hatai. Nomor sada tikting nama ragam ucapan salam. Parhalado HKBP Immanuel Resort Immanuel pasahaton selamat hari Minggu tusude ruas ni huriata naman dohoti parmingguon sadarion. Jala aka tamuen nami na sadarion dope parjolo sahali marminggu di gerejaon hupasat hami hata parhorasan sian huriata jala selamat beribadah. Di pasu-pasu debata mahita marhite parmingguota sadarion. Nomor 2, ucapan selamat ulang tahun, kelahiran dan pernikahan. Penatua Gereja HKBP Immanuel Resort Immanuel menyampaikan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan bagi jemaat di minggu pertama bulan Februari 2023 ini. Panjang umur dan Tuhan memberkati. Hatani debata tuna marulang tahun, nunga martupal denggani basam partaonani di bahenho. Go miak do bogasmi di Psalmen 65 ayat 12. Nomor 3, goarni parmingguan sadarion ima minggu septa gesima dohot topik di minggu ta Gabe Siulaon Hatai. Nomor 4, pangapulion. Sadarion minggu tanggal 5 Februari 2020 dung sipul parmingguan arian pukul 10:15 WIB tapatupa do ulaon pangapulion tu bagasni keluarga ni inata nyonya pantas lumban tobing ida timuria boru tampu bolon sian jalan sewampu baru nomor 4 Medan ruas wek 2 domu tusi pinangidot matu parhalado Dewan Diakonia, Seksi Ama, Seksi Diakonia Sosial, Seksi Perempuan, Subseksi Punguan Ina Kamis, Punguan Ina Hana, Dot Ina Maria, Tarlumobi Ruas Wek 2, Asa Mandohoti Ulaon Pangapulioni. Nomor 5, Parhobas Minggu, Boima Tajahabe. Nomor 6, Papungu Pelean. Nomor sadarion Papungu Pelean tujolo dohita 2A dohot 2B tu haporluan ni kantor pusat dohot revitalisasi kantor distrik. Nomor 2, tu minggu tanggal 12 Februari 2020 na naingro Papungu Pelean dohita tujolo tu haporluan ni kantor pusat dohot tu revitalisasi kantor distrik. Nomor 7, soso pelean bulanan menang pelean tahun. Hombar tu aka haputuson di rapot huriata na ni hari Sabtu tanggal 10 Desember 2022 asa boy mardalan aka program pakobasion di tahun 2020 ikon jolo tersedia dana di kas ni huriata minimal untuk 2 bulan operasional tujolo di bulan Januari sahatu bulan Juli. Jala di bulan Agustus 2020 ikon tersedia minimal 120 juta. Domutusi asa boy tercapai songon naung di totopon program dohot anggaran pinangido matu hita parhalado dohot ruas boima tapasahat pelean bulanan manang pelean tauta tu huriata. Dengan do pardalanan pakobasion di huria molo marsiadu ruas nang parhalado manggarar peleana di bonani taon. Songon tanda na argado di haporsiauta pasahaton peleata tu adopani debata unang benian songon nasomal sai jolo dapot ujung tahun asa tagarar peleani.
Nomor 8 acara partangyangan dohot jadwal partangyangan wek. Mamuka di hari Rabu dohot hari Kamis tanggal 8 sahatu tanggal sia Februari 2020 tapatu pama partangyangan di ganuk bagas ruas di wek. Domutusi riama hita dohot mandohoti partangyangani partonding acara dohot inganan partangyangan boi mata jahabe. Nomor sia penyusunan kalender pelayanan huria tahun 2020 tolu marhite tikting di minggu tasadarion husosoi hami ma asa ganup seksi mabahen jadwal ni aka program naung ditolopon di huria di rapot huria paling lambat hujalo hami di hari Jumat tanggal 10 Februari 2020 tolu. Nomor 10 periodisasi kepengurusan seksi. Periodisasi di ganup seksi kategorial nungan dengan mardalan na pinatupa ganup dewan. Jala nunga tarpilit aka di ganup pengurus seksi periode 2022 sahatu 2024. Sadarion ma dipatupa huriata acara pelantikan tuganup seksi naung tarpilit. Ulauni dipatupa dung sipul jamita di parmingguan pukul 10.15 wib. Aka goar-goar pengurus ni ganup seksi boima taida di lampiran di tiktingta. 10 sada marsi jalangan sipul marminggu mamuka di minggu sadarion tanggal 5 Februari 2020 tolu tapatu pama marsi jalangan dohot sipul parmingguan manogot pukul 8 wib dohot arian pukul 10.15 wib. Perhitungan torop ni ruas naro tu parminggota mamuka di minggu sadarion tanggal 5 Februari 2020 tolu tapatu pama penghitungan torop ni ruas narotu parmingguan manogot pukul 8 wib dohot arian pukul 10.15 wib domutusi huparade hami ma di pitu ni gereja harotas na merah horong ni ama harotas na huning horong ni ina harotas na hijau horong na poso bulung. 10 tolu pembagian celengani huria hombar tu haputuson ni rapot huria na di tanggal 10 Desember 2022 naung salpu saut dipatupa pembagian celengan ni huria secara simbolik na di hari Rabu tanggal 1 Januari 2020 tolu di partangyangan bona tahun huriata. Domutusi jalo macelengani marhite sintua ni wekta. 14 Dewan Koinonia di nomor sada seksi perempuan PHD Punguan Ina Kamis mamuka di hari Kamis tanggal 5 Februari 2020 tolu di Patupa ma PHD Punguan Ina Kamis masuk pukul 10.06 wib. Maringanan di gedung sekolah minggu. Nomor 15 sumbangan di jalo huriata do sumbangan bunga altar gereja sian iana kota ni huria ni ruas ni huriata Edwinda boru tampu bolon naposo wek pitu ala pasu-pasu dohot pangaramotion ni Tuhan tunasida di Banjarmasin. Nomor 16 ruas na opname di rumah sakit dohot na pemulihan di Tongani Bagas. Nomor sada amang PHF Hutahayan wek 2 pemulihan. Nomor 2 Nyonya Hutapea boru Pasaribu manang Opu Herlina boru sian wek 5 pemulihan. Nomor 3 amang Sintua Dr. Andes B. Marpaung sian wek sada C opname di rumah sakit Advent. Nomor 4 amang Sintua Tehat Lumban Tobing sian wek tolu pemulihan.
Nomor 5 Nur Sinta Boru Simanjuntak wek 4 pemulihan. Nomor 6 Marta Boru Simatupang sian wek 2 pemulihan. Nomor 7 Pendeta R Boru Marpaung sian wek 7 opname di Rumah Sakit Advent. Nomor 8 Inang Veronica Boru Simanjuntak sian wek sada pemulihan di Jabu. Nomor 10 pitu pemakaian gedung sekolah minggu dan gereja Boima Tajahabe. Tikting parhepengon sentralisasi dohot non sentralisasi dohot transistoris. Boima taida songona adong di lampiran parhepengon di huriata di minggu sadarion. Jala maulete ma hupasat hami tu akar ruas naung mangaleon pelian bulanan manang pelian tahun. Pelian perpuluhan hamauliateon pelian kasual Natal dohot tahun baru huriata tu huriata. Saya ditambahi Tuhan taman nasa pasu-pasu Tuhamu ruas nami amanami dohot ina nami. Songonima tikting namasa dihita di minggu ta sadarion mauliate ma dihita mauliate ma di Tuhata. Put papungu pelean sada A do sada B. Oh iya Tuhan
Dameni debatana sumurung sian saluhutna roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Selamat hari Minggu, mari kita saluhutna manginang. Di Minggu Septuagesima sadarion, hatani debata tolhas tutonga-tongata, imana tersurat di Jakobus biddusada, mamuka sian ayat 22, sahat rodi ayat 25. Hujahama di tonga-tongata, songonon mahatani debata. Alai gabe si ulahon hatai mahamu, unang holan pananginangi, akka napautotoho dirina. Ai pananginangi di hatai, anggoso diulahon, tudos mai tu halak na pabereng-bereng rupa ni bohina di sorminan. Ai di bereng do dirina, dungilaho maibana, gabe dang diboto be rupana. Alai nama mereng torus tu bagasan uhum haluaun na sundeng gani, jalamia disi, imana mertua marhite sian pangulaun nai. Anggo so pananginangi na makkalupahon, siula ulauni tahe ibana. Ido sahatne terpuki. Dihita saluhutna, amanami nanami remaja naposo dongan sahaporsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Mamukka marsikola minggu hita, masuk remaja naposo, sahat tu bagasa tikyon, tang terbilang be sedia godang hatani debata naong tatangihon tabigi diganup akka parpungwatta. Autsura sude akka natatangihoni boy taulahon jala totong taulahon di pardalanan ningolutta ra nunga ikon magudak kita jala maperbuihon ragam ni akka nauli nadinggan di tonga-tonga ni ngolutta. Ala pasti do halak na manangihon hatani di bata jala mangulahon hatai di bagasan ngoluna si ganupari parbuihonon nido akka parbuih na tonggi tu akka na humaliang tarlumobi gabe hasangapon di goar ni di bata. Alay molo taida jalata paruhahod dong ulutan waingona manginang unak ko maparbuihon parbuih na gudang johok na tonggi olodo taparuhahon songo putri malu hita mangerbak kita di mulanai alay holan adong todong sautik na manggugay roha do pikiratta itur mangirput jala itur menutup diri itur malos itur subuhi be marlas ni roha itur subuhi be manguduti akka nadinggan nauli naung sangat tapuk kahian ala holan hona todong peotik hapor seotta hona todong peotik las ni rohatta hona todong peotik hasomalatta pardalanan ni ngulutta nasomal tadalatton pitur merasa dohita kacau terganggu jala sega akka ritme harmonisasi naung sanga tadalani di bagasan ngulutta. Ido alana manginang tutu ikon manopoti salah hita tu di bata ala torop siak kita dada holan rua salai doho donang parhalado na holan makkatahon hatai na holan tumangihon sabing di hatai alai dang diuduti marhite na mangulahon di ngolusi ganupare dang pola mangalului ise na salah hita alai hita masing-masing do na salah dirit taganup do sipaturiotta hita sudedo naikon manopoti salah tu debata madok marisuang nai salelengon pertikian nang tapakke lau tu mangihon hatani debata hapi tu ngotik do hita mamaketiki laho mangulahon hata naung tatangihoni. Alani do manginang dongan saha porsiaon topik ni minggut ta sadarion manungguli hita asa gabe siulahon hatai mahita
Unang benian holan nama nangi-nangi sabing. Molo padok ni Apostol Jakobus halak na holan manangi-nangi sabing alaydang diuruti marhite na mangulahon. Dus doi dohot halak na pa oto-otohot diri. Lam jut hita manangihon hatani debata alay lamotik hita mangulahoni dang debata na tao-totoi. Dang dongan na tao-totoi alay dirita sa diri do na ta pa-oto-oto disi. Hacik do molo di pa-oto-oto dongak kita. Alay buhado pakilala atta amang inang hita sa diri do na pa-oto-oto dirita. Tabege do hatani debata jala takkas do di patorang tu hita. Saluhut na aha na naing ulahonot ta. Alay pa ula so taboto doi dung mulak behita tuwak ka aktivitas. Dung mulak behita tuwak ka ulaot ta si ganupari. Tahilala songon na so mungkin taulahoni. Tahilala songon na so tuk gugut talaw patupahoni. Merdomu muse toropado ak kadongat ta na humaliang. Nang pesama-sama Kristen. Nang perap warga ni HKBP. Nang perap dongan parhalado di HKBP. Torop do ak kadongan na paula sama boto. Taringot tu pangiduan ni hatani debata naik konsi ulah hononi. Torop do nang akka ama dohot ina naung maparsaorhon hatani debata naung leleng tumangihon hatani debata alay paula so diboto do do pangiduan ni hatani debata tu suami istri. Torop akka na tua-tua naung leleng mabege hatani debata alay paula so diboto do do tanggung jawab ni na tua-tua tu yanakon hobar tu pangiduan ni hatani debata. Torop akka danak mulai san sekolah minggu remaja na poso naung dibohali ngulu na marhiti hatani debata naung dibege hatani debata jala naung sahat tu bagasan roha do pikiran na do pangiduan ni hatani debata maradop pon na tua-tua maradop pon songod dia mangalului mangyahi masa depan alay paula so diboto doi dung berbenturan ibana sa diri dohot akang ngulu na si ganupari. Tutu si tutu molohita do natapau toto di si amanginang. Unang pola tasalahon manangisi. Molo adong hamaolon, molo gagal hita di pardalanat tay, molo gagal hita di keluarga tay. Unang debata tasalahon, unang dongat tasalahon. Alay tasalahon madirita, au do nasala disi, aidang huulahon hobartu nanidok ni hatani debata. Nunganian hubotok, nunganian hubege, jalanunga huatusi. Hado si patupaokku, ditongan ni parsaripiokku, ditongan ni keluargaku, maradop pun ni anakku, maradop pun na tua-tuaku, alay dakku ulahoni, ujung na masa maha maolon, jupang makegagalan, dang bede bata husalaho disi, dang bedongan husalaho disi, au dong nasala disi. Atau ngamanginang dong saha porsiaun, mulo didok Apostol Jakobus, na paoto-oto diri dong. Akka halak na manangi-nangi hatani debata alay dang diulahon. Atong molongas malhita paoto-oto diri. Pangiduan ni hatani debata tu hita sadarin unang beta toruson na paoto-oto diri. Dia na boy taulahon sian hatani debata nong hiata bege. Dia na boy tapatupa sian hatani debata nok kiata parsiajari. Taulahon maya manginang. Unang be tadak dati mangototoi dirita. Garu mangototoi dongata tong bedang datata lama mangototoi dirita. Parsiajar mahita lahu mangulahon hatani debata. Dada be hola pananginangi, dada be holan na mameop di bagasan roha alay manguduti sahatu namar parbue di bagasan ulawon dohot ngolutta si ganupari. Amanami nanami donga saha porsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus sudidu hita markaca hea markaca marsormin. Aka ina, aka ama, remaja na poso nang natua-tua pe. Sudidu hita ngahya marsormin, jala jut marsormin. Borhat kita naking siap bagas tabi pasti ruhita marsormin. Tabi ring dirita di bagas sormini.
Dung tabereng penampilatta, mulai sian ujung ni obukta, sahat tu ujung di simajujakta. Memang adong do sormini na hola satong abada nate, amang inang. Alai ngagudang tong noeng di tongan di bagas ta sormini, mo lubui sahatnya tubitis na tarida. Lambal gadu bitisi manang lam langsing. Dung tabereng penampilatta di sormini. Pasti do adong evaluasi. Adong do tabayan di si penilaian. Ahama si parapion. Molo pahian na hurang rapi, di parapi mah. Molo obuk manang parsuriod do na hurang rapi, di parapi mah. Molo garis ni alisido na hurang simetris, di paturi mah asa simetris. Molo listipido na pajinggarhu, pamerahu, dang cocok tu warna ni bajui, diorui mah manang digati mah bajui, manang listipi mah di saya sautik. Intina molo tabereng sorminani, borhat tita sia sorminani, nunga tapature, akka si paturion, sian akka penampilatta. Diurupi sorminido hita mamereng, lam mokdo manang lam langsing. Dang gabe ala lam mok kita gabe sorminani tapalea-lea. Dang gabe sorminita pocahon. Ai getiun nama sorminon, lam moka hubereng di son. Dam. Bukan cerminnya yang dihancurkan, tapi mana yang tidak cocok lagi di dalam pribadi kita. Na tabereng di bagasan sormini ido tapature. Jala ido molo akka halak na mangatusi gunani sormin. Lain halma dang dia tusi gunani sormini, manang beda dia lapati ibana ahado manfaat dohot gunani sormini. Tapi bagi orang yang normal, yang memahami apa fungsi cermin, dia pasti melakukan perbaikan-perbaikan dalam penampilan fisiknya setelah dia bercermin di dalam cermin yang ada di hadapannya. Songoni mahatani di bata, dung tabige dung tatangihon, marsormin mahita, akka pangalahotta, akka pangulahotta, buhado tutu. Hobbar tu sorminan ni hatani di batanong tatangihoni. Adong si paturiot tadi si, mulu adong beta tapature. Adong si paubaut tadi si, sian parangeta hobbar tu picang-picang ni hatani di bata, mulu adong tapature bema ganup amanginang di bagasan rohatta. Dung marsormen hita sian hatani di bata. Adong do akka hata, akka parange, akka pabahenan, na ikon ta koreksi marhite sorminan sian hatani di bata, molo adong tapature ma. Songoni mangulu ni halak na porsea nama boto jalan nama makke hatani di bata gebe sorminan laho pauliulihon laho pature-turehon pangalahona dohot parangena. Asa pangalahon na hurang dinggani sudi akka bakko-bakko na buruki boy tapature marhite na tapakke hatani de bata songon sorminan di bagasan parnguluotta. Alanido amanginang dongan sahapur siaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tang buhi tahape merasa puas, mau lihat Tuhan nunga hubegi hatam sadarion. Tang saido peholani. Alai songo dia do tindak lanjut ni nama begi hatani di bata paturehon parnguluotta molo tungadong na dipicang hita sian hatani di bata marhiti akka parangetta dot akka pabahenatta nang dia kapikiratta tapature mai jala taulahon ma hobbar tu hatani di bata asa ahadu hurua manginang hatani di bata ubahin naik kotangi honot ta jala ulah honot tahi di Yohanes saranung ngarido Kristus sendiri do hatani di bata jala hatai hanguluan duhi. Manangise nama jakkon jala mangulahon hatai di bagasan nguluna. Taruli maibana di hanguluan nasasit tongna. Jala hobbar tu hatani apostol Jakobus di ayat 25. Didok mertua do akka halak namian di bagasan hatai. Jala mangulahoni di bagasan nguluna si ganupare.
Berarti salilingon na manginang, daw hita siyan hatuaon, ala so taulahon hatani di bata. Patok do habe salilingon, say ulo gontok-gontokan, say ulo dang dami rohatta, say ulo hita hatok mga lulibada, tuaka na humaliang ta, say ulo hita makilaladang dami rohatta, na memuji di bata, ala dang taulahon do hatani di bata. Patuk do hape pakubasyon hami ak kaparhalado dang apala ramos jala dang apala gudang na boy makilalahon akka las ni rohas yan perbuy ni pakubasyon nami ala hurang do hami mangulahon hatani di bata. Patuk do hape ditongan ni keluarga say murah-murah tubuh parbadaon jala molo nga tubuh parbadaon sering may marujung di bagasan ancaman kita cerai. Patuk mahape gudang akka yanakon maradopon na torasna patuk donang akka yanakon tu yanakon dang boy be domu dang boy be dame dang boy be gok lastiroha di bagasan ngulu keluargai ala so di ulahon be hatani di bata. Songon na simpel do amanginang tutu topik ni mingguon gabe sulahon hatai mahita. Alay molo dang taulahon ni molo dang tauluy be amanginang tuak katikin aneng ro. Akka haguturon hamaolon dot hasusaan nama si tagamotta di pardalanan ng ulutta. Aladang taloas behatai mangamudihon ngulutta. Dang taloas behatai na gabe manugunuguhita lau pature-turehon akka pardalanatta. Ato nga manginang do nga sa hapursiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus mamukka sa daryon dia manabuy taulahon. Molo taringo na makahulong iduhatan ni Tuhan na tabigi, marsiajar mahita mangulahoni, masih hahulong ang mahita dito nga ni ngulutta. Molo taringo tu pakirimon do di bagasan hasusaan hatan ni dibata na tatangihoni, taulahon ma, marsiajar mahita, membangun pakirimon di bagasan hamaulon na taadupi, asa martua hita jala dapotan, akka haguguon siyan di bata. Molo taringo tu kesetia ado hatani di bata natatangihoni. Taulahon mah setia mahita di pardongan sarepiotta. Setia mahita dia kaulaon tanggung jawab natajalo. Setia mahita nang di akka parsuruon na pinasaha ni Tuhani. Ay marhiti kesetiani boydo tarida hita songon akka si ihuton Kristus. Molo taringo tu pengampunan do hatani di bata na taguruhon jala tabigi taulahon ma pengampunan. Asa sonang hita madala ni ngulutta. Asa sonak kita di pasu-pasu Tuhani. Sadari tapatupa pelantikan pengurus seksi ni Huriatta tahun 2022-2024. Adong ono 15 halakan non silantikoni amanginang hobar tuaka seksi na adong dinaungan ni Dewan Koinonia, Dewan Marturia, doho Dewan Diakonia. Molo saluhut akka seksi na dilantik sa daryon, gabi siulahon hatahi. Lapatan na sudi akka pengurus seksi bukan lagi menjadi sumber persoalan, bukan lagi yang disebut dengan troublemaker atau pembuat masalah. Alai gabe si ulahon hatai na sama-sama berkontribusi laho patupahon naulina dinggan diganup akka pakkobasion nang pedi seksi sekolah minggu, seksi remaja, seksi naposo, seksi ama, seksi paropuan, seksi lansia, seksi pekabaran Injil, seksi musik, seksi multimedia, seksi diakoni sosial, seksi kemasyarakatan, seksi pendidikan, seksi kesehatan. Molo sude seksi i gabi siulahon hatani di bata. Dang adong nang gusada besian seksi i na gabi troublemaker alai gabi si patupa akka haulion di tonga-tonga ni pelayanatta. Jala kunci ni sudi amanginang hobar tu hatani di batah sadarion akka amanami inanami do remaja na poso bulung nanaing maju tu jolo anon majalo ulaon sian tu hatta marhite hite huriaon taingo ma
kita ini adalah pelaku-pelaku firman Tuhan. Dan sebagai pelaku-pelaku firman Tuhan, marparbui nadinggado pakobasiota. Atau ngamanginang donga saha porsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus, kini saatnya tapar rohahom mata pamanak bima ganup hita. Mula-mula kita anu tutongan ibagasta, unang pola hita makoreksi dong atas sabagas. Alita dogma, selama ini aku salah ma, selama ini aku salah pa. Salilengon na do na sala, dak kulahon hatani di bata, hobbar tunok kya hubigi, taring tu pardongas sa repiono. Salilengon na do na sala, dak kulahon hatani di bata, taring tu pengelolaan ni keuangan na dinggan. Salilengon do na sala, dak kulahon hatani di bata, taring tu makasabab pon na adong. Salilengon do na sala, dak kulahon hatani di bata, nokya hubigi, taring buhado maparsangapi pasangan. Mula sudah hita manginang mulak sian bagas joroon, mangakuhon salat ta tu di bata, mangakuhon salat ta tu akka pangisi ni bagas ta do na humaliang ta, jala berkomitmen hita, dang be mulak hita tu hasomalan na somali na lilingi, alay gebe ibaruma hita, hobbar tu jauh-jauh ni hata ni di bata, si ulahon hata ni di bata do hita, bukan pintar berteori, pintar berbicara, pintar mendengar, tetapi nol dalam melakukan. Di pargugui Tuhan ini hita salhu na amanginang asa tutu si tutu hita gabi si ulahon hatani di bata. Amin martang yang mahita. Mauliate di hojahuba, disungguli roham, disungguli horohanami. Asa gabi si ulahon hatai hami di tonga-tonga ning ulu nami. Mauliate matuhan, dang dope lalu uhummu. Nang pe jut gebe si pauto hami di diri nami sadiri ala holan mananginangi hami di hatami dang huulahok kami di ngulu nami sigano pare alay di paingot homa hami di tikyon ang giat ma hami saluhu na natumangihon hatam radi hami gabe si ulahon hatami asalam tabadoras parbuy ni akka padidang yon nami ditongani keluarga, ditongani huriam, ditonga-tongani masyarakat, nang ditongani na humaliak kami. Ali Jahuba Tuhan nami, nang ditikyon, rohami tuadopanmu di bagasan tangiang nami. Huhapur siyay hami Tuhan, dangdung ditulak ho tangiang ni akka halak na mangido tuadopanmu di bagasan parsitutuhon. Uhamolati hok kami sudi tinggan di basam, nabui hu parsauli hok kami di bagasan saminggon. Jala huhamolati hok kami pangaramutionmu, duhut gugo na nilihommu di hami. Dangalani bisuk nami hape Tuhan, dangalani akka kemampuan nami. Alay sian naso huboto hami, gudang dohami ditukul asini roham, gudang dohami diod dihokko. Disudi akka perdalan ning ulu nami atong moliate madiho Tuhan say sungguli marohanami makilalahon sudi pangaramotion mi sungguli rohanami makilalahon sudi akka pasu-pasumi asa totong ringgas hami madok moliate jala marsitu tuhami mabahen na dinggan alus ni sudi akka nadinggan nauli naong pinasahami tingulu nami. Mauliate Tuhan, di bagasan minggu sadarion, huingot hami hutangnya ko kami akarwas ni huriam, na marulang tahun hatu tubuh, dohot marulang tahun parsaripeon. Adong 20 sada halak kalay Tuhan na marulang tahun di mingguon, dohot 5 keluarga na marulang tahun parsaripeon. Usehono mo matuhan, ragam niya kapasu-pasumi, di ruasmu na marulang tahun hatu tubuh, dohot di keluarga na marulang tahun parsaripeon. Taba-tabai Tuhan, damelas ni roha, jala lehonom mu hahipason, lehonom mu Tuhan, gajang niumur, lehonom mu Tuhan akadala ni ngulu-ngulu, jala patulus Tuhan, sudi akka napinarsita ni ruas ni huriam dohot parhaladumi, akka na marulang tahun di bagasan mingguon. Songonima Tuhan Jahuba di bata manami, di ulaon sipul gerejaon, patupon nami Tuhan pangapulion non
tu bagasan keluarga tubing sai pasu-pasu ma Tuhan asa merdalan tinggan jala tutus itu tu maharoroni huriam mangalihon apul-apul turuasmu namar si taonon pinopar ni amanami amang tubing sian week 2. Ali Tuhan Jehovah di batama nami laus songonido di bagasan mingguon di hari Rabu do di hari Kamison mamuk kapatu paun nami ma pertangyangan week di bagas ni akka ruas ni huriam di week sada A sada B sada C 2 tolu 4 A 5 onom dohot pitu. Tuhan saya lehon maringkas ni roha di hami manopot partangyangan ni lehon hahipason di hami dohot gugu asabuy hami mangalak kahos si majujak nami madohoti partangyangan ni pasu-pasu Tuhan sudi akka parhubas naong tinotuhon ni huriam lau makobasi ulaw ni asa borhat di bagasan las ni roha jala maparbuihon las ni roha di hami dohot bahen sangat di guarmu sudi pakobasyon ni akka parhaladom di hari Rabu dohot di hari Kamison. Lasongonima ali Tuhan Jehovah di batama nami sadarion di patupa huriam pelantikan pengurus seksi di huriam di periode 2022-2024. Sai patulus ma Tuhan pajawon na pinasahakmu tusudi ruasmu dohot parhaladom. Adong 65 halak na naing silantikon di huriam sadarion ali Tuhan. Sai margogo manasida asa gabe si ulahon hatai sudi ruasmu dohot parhaladom. Nagabe pengurus seksi di tonga-tonga ni huriam di 2022-2024. Pos dorohanami lam tu dinggan nama akapakobasyoni lam tu maju nama akaparsaoran doh di tonga-tonga ni panidangyon nang di tonga-tonga ni ulaon para sirohaon nabui di patupa huriam di tahun 2020 tuluon doh tuak katikin nanengro ali amang pardinggan basa asi maroham Tuhan nang di sahalak naposo ni huriam Edwin da boru tapubulon sian week pitu na maboto pasahaton pilihan nauli marhite sumbangan bunga na mangulu di bunga altar di garejam mauliate ma Tuhan uli jala macai khusus pilihan na pinasaha ni yanak kami sahalak na poso nunga mangaradi diri pasahaton pilihan nauli di bagas jorom sai pasu-pasu ma Tuhan borumi lehon mahahipason di ibana lehon ma akadala ni ngulu-ngulu na duminggan museh jala ramoti ma ibana mangyahi akka masa depan na pos dorohanami Tuhan gudang dotutu nabui jawonmu lahu pasahaton akka pilihan nauli na khusus tu adupanmu marhiti-hiti bagas coromon jala marhiti-hiti nang akka ulaon di akka namaragami alanido Tuhan molo di joho hami pasahaton pilihan nami sa ukka ma tuturohanami asalas rohanami pasahattoni songonima sudi ali Tuhan akkanong pasahatton pilihanna marhiti sina adongan marhiti pilihan tahun pilihan bulanan pilihan minggu dot akka hamoleteon nang ragam ni akka natar pasahat ni ruas di huriam ali Tuhan sian hodoi sudi Tuhan akka hamoramu doi dilihokko di hami alani molo hupaulak hami pidi batu harajaun mi tung jalo mai Tuhan las maroham majakoni jala pasu-pasu ma Tuhan parhaladom lahom mamakkei hobar tuak karikokna patibulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriau doh di potongan-tongan ni portibion sudi ruas ni huriam na pasahaton pilihanna sai homa Tuhan lam mamasu-masu asa goklas ni roha jala martaba-taba pasu-pasu di nasida tuak katikin anengro di tongan ni keluarga nasida di tongan ni ulaun nasida lehonomo matotong hahipason nangakalas ni roha jala pasu-pasumo matotong ngulu nasida Tuhan asa di bagasan asini roham nasida mangyahi akka parnguluan nasida lasongonido ale Jehovah di batama nami hutangi ako kami akka ruas ni huriam na di bagasan parsahiton dope amanami amang PHF hutahayan sian week 2 pemulihan nang ditongan ni bagasna inanami nyonya hutapia buru pasaribo pungherlina buru pemulihan ditongan ni bagasna amanami situa Dr. Randus B Marpaung sian week sadaci di rumah sakit Advent amanami amang situa te halum bantuwing na pemulihan nuaing ditongan ni bagasna sian week sada A songonima nang inanami Marta buru si matupang sian week 2 pemulihan nuaing di bagasna inanami Pandita Buru Marpaung sian week 7 na marsahik di rumah sakit Advent
Inanami Veronica Bursi Manjuntak Wiksadace pemulihan nuang ditongani bagasna. Tuhan jauh badi bata manami. Roma ho Tuhan maddauni sudi ruas mudot parhaladom na di bagasan parsahitoni. Marasini roha maho Tuhan. Di bagasan parsahiton nasida. Pasti do uso-uso nasida. Mangilik mangido tuho asale hono mumahama malumi di nasida. Alanido ale Tuhan. Molo lomoro hamba pasahaton hamba lumoni. Saya na tulus do Tuhan malum sudi amanami inanami i. Alani pasahat may Tuhan di nasida. Hobartu na pinangido nasida siyako. Jala lehon magugu totong tiurni roha do pikiran. Unang madili nasida Tuhan. Diaka parsahiton na songgop di bagasan ngulu nasida. Jala molo tunga dong ali Tuhan. Na so tartiting di huriam. Hape tongon nuaing di bagasan parsahiton ruas ni huriami. Manang siyan wik piga pe Tuhan. Say takas ma Tuhan homa masu-masu. Homa Tuhan na mga lihon hamamalum di nasida. Molo dilihok ko hahipason di hami Tuhan na buhay hami romarpungo di baga sa tikyon. Say songoni matong buhay di hilala ruas ni huriami nang akadongan nami parhalado na di bagasan parsahiton. To akatikin na yung roboy mahipas na sida jala rap muse marsaur dohot hami di tonga-tonga ni bagas joromon. Alay Tuhan Jehovah di bata amanami. Mauliate situtuma Tuhan di bagasan tikyon hupasahat hami tu adupanmu. Naing mangula hami sa mingguon. Say juluani ma akaulaw nami. Say horasi hami Tuhan di pardagingon nang di partodion. Jala lehon parsitutuon di hami. Lehon las ni roha di hami. Mangulahon akaulaw nami i. Pasu-pasu mahami. Asa gabi pasu-pasu hami. Disudi akaulaw na naing hupatupa hami. Atong mauliate madiho ali Tuhan Jehovah di bata. Saha diho mangulo nami. Saha diho manang huriam hakabipi Immanuelon. Marsanga mahototong di tonga-tonga ning ulo nami. Marhiti-hiti Jesus Kristus hupasahat tami tangyang namion. Amin. Marid de mahita laos tapasaha ma piliat tatujulo 2A doho 2B.
Nuaing sahat mahita tu pelantikan pengurus seksi di Huriata periode 2022-2024. Taparadi medeta nomor 610 ayat 1 dot ayat 2. Tabegema SK penetapan ni pengurus seksi di tonga-tonga ni Huriata. Surat keputusan dan ketetapan Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Immanuel Medan nomor 006 garing SK garing 10.11.01 garing angka Romawi 2 garing 2020 tentang pengurus seksi HKBP Immanuel Resort Immanuel Medan 2024 hingga 2023 hingga 2024. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Immanuel Medan yang berkedudukan di Jalan Seberantas nomor 42 Medan menimbang perlunya mengangkat pengurus seksi Huria HKBP Immanuel Resort Immanuel Medan periode 2022 hingga 2024. Mengingat aturan dan peraturan Huria Kristen Batak Protestan Amandemen tahun 2022 Amandemen Patoluhon Peraturan bab 5 pasal 22 sampai dengan pasal 28 halaman 55 sampai 64 tentang seksi yang ada di naungan Dewan Koinonia serta Juklak halaman 204 sampai 212. Peraturan bab 5 pasal 32 sampai dengan 33 halaman 64 sampai halaman 66 tentang seksi yang ada di naungan Dewan Marturia serta Juklak halaman 212 sampai 214. Peraturan bab 5 pasal 42 sampai dengan pasal 46 halaman 66 sampai halaman 72 tentang seksi yang ada di naungan Dewan Diakonia serta Juklak halaman 214 hingga halaman 218 memperhatikan 1. Rapat seksi lansia hari Minggu
29 Januari 2023. Rapat Seksi AMA hari Minggu 29 Januari 2023. Rapat Seksi Remaja dan Naposobulung hari Minggu 29 Januari 2023. Rapat Seksi Paropuan Senin 03 Januari 30 Januari 2023. Yang kedua, keputusan rapat Majelis HKBP Immanuel Resort Immanuel Medan pada tanggal 31 Januari 2023 memutuskan menetapkan yang pertama, nama-nama pada formasi yang terlampir menjadi pengurus seksi Huria HKBP Immanuel Resort Immanuel Medan periode 2022 hingga 2024. Yang kedua, melaksanakan tugas-tugas sebagaimana telah ditetapkan aturan peraturan HKBP 2002 amandemen ketiga. Yang ketiga, surat keputusan dan ketetapan ini berlaku sejak tanggal ditetapkan dan berakhir pada tanggal 30 April 2024. Yang keempat, surat keputusan dan ketetapan ini berlaku hanya untuk kalangan tertentu atau urusan internal HKBP. Demikian surat keputusan dan ketetapan ini diperbuat dengan sebenarnya, dan apabila ada kekeliruan, maka surat ketetapan ini dapat diperbaiki sesuai dengan semestinya. Ditetapkan di HKBP Immanuel pada tanggal 4 Februari 2023. Huria Kristen Batak Protestan Resort Immanuel Medan, Pendeta Resort, Pendeta Alde Maksima Juntak, MTH MM. Lampiran surat keputusan ketetapan Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Immanuel Medan nomor 006 SK garing 10.11.01 garing angka Romawi 2 garing 2023 tentang pengurus seksi HKBP Immanuel Resort Immanuel Medan 2024 hingga 2022 hingga 2024. Nama-nama yang akan kami sebut, kami persilakan mengambil tempat di depan dan waktu akan kami persilakan. Yang pertama atau A, Dewan Koinonia. Yang pertama seksi sekolah minggu. Ketua Inang Imelda Borusiwarani dari UEK 7. Sekretaris Amang Hengki Bram Manurung dari UEK Sada A. Bendahara Inang Dumaris Boru Simbolon dari UEK 2. Anggota Bunga Anggraini Sinaga SKM dari UEK 2. Deli Boru Paranginanginan dari UEK 2. Yang kedua, seksi remaja. Langsung Amanginang, kami persilakan berdiri di depan. Yang kedua, seksi remaja. Ketua Prans Hutagalung UEK 5, Sekretaris Rafael Telambenua UEK 2, Bendahara Angel Boru Pasaribu UEK Tolu, anggota Rokben Manik UEK 2, anggota
Yoel Lumban Tobing, Wek Sada A. Yang ketiga, seksi na Posobulung. Ketua Adol Patrick R. Sitorus, Wek Sada B. Sekretaris Alvaro Sihombing, Wek Opat A. Bendahara Siska Manurung, Wek 2. Anggota Binsar Daniel Panjaitan, Wek Opat A. Anggota Andrian Simajuntak, Wek Sada C. Seksi AMA. Ketua Amang Sintua Ependisitorus SE, Wek 7. Sekretaris Amang Tommy Nathanael A. Luwis ST, Wek 2. Bendahara Amang Insinyur F. Hendramanik, Wek 2. Anggota Amang Sintua FBT Hasibuan SE, Wek 5. Anggota Amang Hotman M. Sibarani, Wek Sada A. Yang kelima, seksi Paropuan. Ketua Inang Esianda Meilani Boru Pasaribu, Wek Opat A. Sekretaris Inang Eli HM Boru Panjaitan, Wek 3. Bendahara Inang Talenta Boru Pasaribu, Wek 3. Anggota Inang Tiurma New Happy Boru Silaban, Wek Opat A. Anggota Inang Nopa Rianti Boru Sitio SH, Wek 5. Seksi Lansia. Ketua Amang Dr. Andus F. Simorangkir MS, Wek 1A. Sekretaris Amang SP Tambunan, Wek Sada B. Bendahara Amang Inang Sintua E. Boru Damanik SH M.Hum, Wek 2. Anggota Amang Insinyur M. Arwan. Anggota Inang Rostani Boru Sinaga, Wek Sada C. Dewan Marturia. Yang pertama, seksi sending atau pekabaran Injil. Ketua Amang Sintua MHP Pardede STH, Wek 2. Sekretaris Inang M. Boru Tarigan, Wek Opat A. Bendahara Amang Inang Sintua M. Boru Tarigan, Wek Sada C. Anggota Inang Sintua SN Boru Purba. Anggota Amang Sintua Insinyur MS Purba, Wek 2. Seksi musik. Ketua Nanda Lucia Boru Gultom, Wek Sada B. Sekretaris Samuel MM Napitupulu, Wek Opat. Bendahara Melva TH Boru Tobing, Wek 5. Anggota Nia Andriani Boru Panggabean, Wek Sada A. Anggota Sumanto Simamora, Wek Sada C. Yang ketiga, seksi multimedia. Ketua Binsar Daniel Panjaitan, Wek Opat A. Sekretaris Hans Yogi Sihombing, Wek Opat A. Bendahara Agnesia Boru Sihombing, Wek Opat A. Anggota Andre Silitonga, Wek Opat A. Anggota Adolf Patrick Raditya Sitorus, Wek Sada B. Dewan Diakonia. Yang pertama, seksi diakoni sosial. Ketua Amang Sintua FBT Hasibuan SE, Wek 5. Sekretaris Inang Dameria Boru Simajuntak, Wek Sada C. Bendahara
Inang Purnama Boru Hutagaul, WEK 5. Anggota Inang Agustina Boru Tambunan, WEK 7. Anggota Inang Sarmina Boru Simajuntak, WEK 4A. Yang kedua, seksi pendidikan. Ketua Amang Sahat Sehat Simajuntak SS, WEK Sada B. Sekretaris Amang Inang Sintua Doktorandus L. Boruwarus, WEK 6. Bendahara Inang Rosdiana Boru Napitupulu, WEK Sada A. Anggota Inang Ida Mauli Boru Hutagalung, SPD, WEK 7. Anggota Amang Sintua Insinyur J. Simatupang, WEK 7. Yang ketiga, seksi kesehatan. Ketua Inang Kalara Boru Marpaung, WEK 2. Sekretaris Inang Silvia Boru Hutapea, WEK 5. Bendahara Inang Hotria Boru Lumban Raja, WEK 2. Anggota Inang Tiambun Boru Tampubolon, WEK Sada C. Anggota Dokter Inang Dokter Purnama Boru Simajuntak, WEK Sada C. Yang keempat, seksi kemasyarakatan. Ketua Inang Magdalena Boru Manurung, WEK 3. Sekretaris Inang Las Maria Boru Silalahi, WEK Sada A. Bendahara Inang Leni Boru Naiworho, WEK 5. Anggota Amang Gutman Tapubolon, WEK Sada C. Anggota Inang Sahala Manulang, WEK 6. Ditetapkan di HKBP Immanuel pada tanggal 4 Februari 2023, Huria Kristen Batak Protestan Resort Immanuel Medan, ditandatangani Pendeta Resort Pendeta Alde Maksima Juntak MTH MM. Demikian. Di hamu saluhna amanami inanami songoni nang remaja naposo bulung di bagasan roha madok molia itu di bata na maparar ngolutta gabi ula-ulana jong dohamu sadarion amanginang diadopan ni huriaon doho diadopan ni tuhatta na pasahaton ulaon parsurwoni tuhamu gabi pengurus seksi di tonga-tonga ni huriaon periode 2022 sahat tu 2024 alani moliate ma di tuhatta moliate ma di haradio muna amanginang jong majalo ulauni sadarion hami padita resort di Huria HKBP Immanuel Resort Immanuelon marhiti-hiti guarni di bata ama anak dohok toddi porbadia hu pabakitami mahamu saluhuna amanami inanami remaja naposo bulung gabi pengurus seksi di tonga-tonga ni Huria tahun periode 2022-2024. Saya didongani di pargugui jala di patau Tuhani mahamu saluhuna amanginang remaja naposo bulung. Lahu patulusun ulaun na pinasahat Tuhamu sadarion. Asalam marsangap guarni di bata. Jalalam terpasu-pasu hita di tonga-tonga ni huriaon. Upasahat tamima SK Tuhamu amanginang las marohamuna majalo. Jaladong sahat SK itu hita. Ima gabi parsitu tuod hita. Mangulahon akka ulauni. Hobar tu akka naong tajalo. Di pasu-pasu di batama hamu amanginang saluhuna butima.
Tuhamu amangan nami na nami naung dilantik sadarion dot ian akor nami remaja na poso mangadop turuas mahita. Amanami na nami salhu na ruas ni Huria nung ajongjong nuang di tonga-tongat na ke pengurus seksi naung dipabakit di tonga-tonga ni Huriaon periode 2022-2024 las marohat ta mendukung nasida dohok manangyak kon nasida ta ihutom ma songod dia pakobasion nasida sipatu paon nasida asanggiat uli jalalam tudinggana parsawarata di tonga-tonga ni Huria HKBP Immanuel Arso Immanuel Medanon. Moliate mata pasaha tu debata ala radido penasida gabe ula-ula si pakyon itu hatta bain hasangapod di gorna. Tatangyak kom matutu jala sudi mahita makalason naung terpilit jala nang pinabakit sadarion pengurus seksi di tonga-tonga ni Huria. Marsanga ma debata. Horas madihita hudul ma hamu amanginang huhut mahita maredde. Jongjong mahita salhuna tatangyak koma piliata martangi yang mahita ali di bata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus upasahat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asahu perhasia kami pilihan non pati bulhon harajaummu di tonga-tonga ni Huriam doho di Portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silehol-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di Banua Gijang, sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho, di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho,
di dopako Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasor hom madamena tu todim. Selamat hari Minggu Madita Saluna.